ओजा मुतुम चुरामनी MMTU की मियोय अमना अखोगी ओजासिना अखोगी मितई पांगल से अखोगी मी अतोप मयाम इलीगल इमिग्रेंट्स मयाम हापसिलगा थम्मे हाइबद सिंग मयाम मागी भाषण सिंग मागी तोंगा तोंगा स्पीच ताई खोई ताब उजेखरे मसिम ओजा तौबिगनो अरेन सोले खोई रिजेक्ट तौजरी ओजागी वाफम दो United Meitei Pangal Committee UMPC Manipur na sinduna chamaga kunthra mari suba Patriotic Day observation ngasi WAQF Board Manipur gi conference hall Hatta da Pangthokhre Thoramadu da Alhas Maulana Muhayyuddin Mazahiri President UMPC Manipur Ningthaucha Lalcha Culturologist Dr. Rahizuddin Sheikh Samu Secretary Center of Meitei Pangal Cultural Studies Loinana Dr. M.K. Wasima Assistant Professor Department of History DM University na thawasi ga mari lainana Manipur gi puwari gi maramda wafam kaya thamki thoramasi pangthokpu gi maram phongdokladuna UMPC gi General Secretary Rais Ahmad Tampak na social media da mutum churamani kauba mioi amana Pangal Singbu Bangladeshis illegal immigrants thamjille haina phongdokliba adu tawbigano UMPC na reject tawi amasung table talk tawsi haina phongdorakli an mamaktada ngasi samaga kunthra mari raksuba Patriots Day observance Hairiba observance asi United Meitei Pangal Committee Manipur samna UMPC Manipur na aikhoigi sahi gi calendar program oina aikoi chathajara padugumba program ama khakni Hairiba program asigi significance ngasi dagi sahi chamaga kunthra ga mari gi mamangda Manipur da thokiba adugumba khongjong gi war 1891 gi lal aduna Anglo Manipur gi British singna Manipur bu lawshin na bagi adugumba lalong torpa adugi lal aduda Manipur da thawai no pontha pikhraba haibadi makhoina makhoigi thawai du kathokpa leiba ki damakta kathokpa da nok na kathokhraba bir tikendrajit pauna brajabasi loina na thangal general amadi ekhoigi Meitei Pangal singi laktagi dasu sardar tongan bai khoigi makak mayum sher shaha allies ekhoigi mayam ma hallaman mayam mana thawai kathokhiba adugum bagi significance to remember to boina makhoigi thona faraba makhoigi bravery adubu significance oina khunda maruina mamagi sahidai khoi yam chamna mafam amada pangthoi handak na khoi gi tongan ba chanminari organization singna for example khoi AITI All India Tanzimi Insaf amadi khoi gi embrace tongan ba mayam sing sina magi tongan mafam singda pangthoga significance se yamna aware oiba Manipur gi whole of Manipur not whole of Manipur nataba India gi Prithvi gi thakta history se revive toraga khangalagna ba gadugum bagi pandam mamada ngasi Manipur gi UMPC na khoi gi WAQF board ki conference hall 3rd floor da khoi ngasi yam chauna pangthok chakre hairiba thoram masi mi chahum henmana tillaga aikhoi gi UMPC gi respected president Maulana Alhas Maulana Muhayyuddin Mazahiri loina na aikhoi gi resource person sing gi laktagi aikhoi khuding mang nei kai khumna jariba oza ningthauja lancha culturologist aduga loina na aikhoi gi oza Rahizuddin miyam noza samu haina khangnaba aikoi gi Meitei Pangal Cultural Studies gi secretary amadi mahak si kui dana aikoi gi hojiki sigi significance ga mari lainana handak kui dana dasu sardar haiba aikoi gi larik ama da maram oiraka ando da Manipur gi sahitya parishad na phawwe award pibi raklaba loina na Manipur gi ingkhalak liba na ha singi laktagi aikoi gi ibema Dr. M.K. Wasima Begum aikoi gi Department of History DM University Manipur Hairiba sing sina athoiba atithi oiraga resource person oiraga yam maram chana pangthokhiba dugum organization ni hair thoram ma khakni hairiba thoram masida malamda masige nupi macha sing student university ge thak tamba made nupa macha mayam ma olema body sing haji bunsi puna mak na lengbi ratuna ngasige thoram masi am chaunu mapung phahan khre masi tanate masige tarakpa aikoi na pamjariba maru oiba pandam di nungsinaba community masen maraksida aikoi gi amada aikoi gi hu kam sinadaba amada aikoi gi hu kam sinba taragadi madugi duna oirakadaba lamdam sida oirakadaba phibam do aikoi madu henjaning de ikoi dana social media da pangal Meitei Pangal singbu aikoi Bangladeshis tongan ba communities mayam ma illegal immigrant mayam ma aikoi na thamjin ba aikoi na yokshil laga thambagi mawong khara yamna daita leiba samna haire kan ikoi na punamani kai khumna jariba oza mutum churamani MMTU gi mioi amana ga aikoi gi oza sina aikoi gi da
मितई पांगल से अखोई मी अतोप मैम इलीगल इमिग्रेंट्स मैम हापसिल थमे चिंब मैम मागी भाषण सिंह मागी तोान तोान स्पीच अखोई ताब उजख्रे मसीम ओजा तौबीगनो अखोई रेलेवेंट एविडेंस 2011 सेंसस मणिपुर अखोई 8.34 नी टाइम्स ऑफ इंडिया की पाउ अखोई लेबनी मफम मतम 19 अखोई 2015 अदुआइद फोंखिबा अदुगुंबा टाइम्स ऑफ इंडिया की रेलेवेंस अखोई 4.4% अखोइदा करी हंधबगी वारी लेबनी मितई पांगल से मसीगिसे यामना एक्स्ट्रा ऑर्डनरी ओइबा अखोई पॉपुलेशन ग्रोथ सुंगै लेजदे मदुगे एविडेंस लेबा तारगदे अखोई नखोई चंगगा थिमिनसी अखोईगी लेरिबा लमदम सिगी लेकाई लेकाई की कबरदा सागई नतबा कबर अदुदा पुनबदा सिंगलुप पुनबदा याउदबा मी अमा फावबा फुमबा मदुगी प्रोसेस से याम साथीना अखोईगी दिल्ली चलगा लौरबा ऑर्डर ने हेना थुगदबुरिमी अदुना अखोईगी लेफम फावबा लेत्रबा मतम मसिदा अतोप बांग्लादेशी अतोप पाकिस्तानी अतोप इलीगल इमिग्रेंट अखोईदा हार्बर तौई हाइबसे एंड सोल अखोई रिजेक्ट तौजरी ओजागी वाफमदो ओजा अथुबा मतमदा करिगुंबा ओजाना सोसाइटी की सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन की थबुक तौबीबा ओइरगदी अखोईगा वारी चप चाना फजन टेबल टॉक तौरगा कराइदा लालीगे करमाइन तौरगे ओजा याउन चलगा सखमिनसी अदु नतदना ngahak leitana kamsinba hu kamsinba maduna karino अखोईगी लमदमसिदा कानगदौरिसि हाना सुनबा नुंसी चानदना लेबा अमन अमबु चिंगनबा अमन अमबु कैदौनबा अखोई लोन ngang मसेनी कल्चर मानबा चिंजाक मानबा खुदिंगमक मानबनी ओनली धर्म खक मानदबा दुगुंबा कम्युनिटी अमने अजमाइना थमसी अखोई हिस्टरी लेबा सही चामरी हेनबगी हिस्टरी लेबा दुगुंबा कम्युनिटी अमखकनी लमदमसि चावखटपा लमदमसि फबा लमदमसि मयेक थोकना हिंगबदा अखोईगी सो थौदांग लेरिबने हाइबसे ओजा अमदी लेबिरिबा हिंगमिनरिबा कम्युनिटी पुनमना खंगमिनबा चुमनी हाइबदो ngasiगी 134 Patriots Day observance asigi khudong chaba lawjaraga laibak miyam da khanganjari. Thank you.